Non lam arjulongle ma jirpo ho. Ne laso alam si man manghudetlo ko. Iphu ta haino thi ko laso alam arjulong. Oh, po matlo. Kopi alam puthai he to, yasta. Je alam ma lapulo non lom thuke mat sapmar kangbo to ho, son dopiklo la WhatsApp, Facebook mat ke post abang ke-ong thuke therak dun mesetlo. Eh, nangli ke lason chelong theklong, neli ke theklongpiklo. Parok po atum si Karbi pi an ke pon ke kapon hanja titi. Karbi pi atum ta lapu det ke. Parok masi ning theklong titi. Lalo ning siksak dun dun. Lapu chori le Karbi atum pi atum ke thek ke. Jat thek theklo. La Karbi ke avedet lote. Parok helo Karbi ke lason si do nangpo. Ai, neli ke ning dokde lahai ke. Ning dokde ta kopu lang. Pu-un-e ta lo gente, bang social media along kaningje, news along ta kethan. Lason ta bang buji detlo. Anuttin si ning kaprek ma. Chinidetlo. Lalo tiko. Lalo tiko kam de nang ta mo ke. Parok pi en tangte ses to mo ko hem ke kevirlo ma. Ai, neli ke lason te nangli klem ta nangphan cholo. Neli ke klemkle lahai kam ke. Neli ta klemkle si. Nangliphan si ne bana pu man re, nangli klem nangphan. Ili Karbi atum chepachini pute lason si dambom pu man te la. Kechanji kalilo, kevir thupo. Lapusi virdunlo pu ko jirpo Karbi atum ke. Virlo ta bang jok thu ko. Nangson pudun nang re nangpo bang. Chethan chethan lengroklo ko jirpo. Hala Teron hem oso ke arloso ne ma ko arta ipin ta. Arta kave kalilo ko lata. Parok pi si van tani lo ta. Kopulo ho. Lake lake Karbi atum ke dan li bro ke. Karbi pi atum ta parok pon dorong. Karbi po atum ta parok pi man rong te kopulo mati ko. Aden akai si ta pulo po. Thang achu inun dak lake ya. Lalo, lason lo.